Wśród pereł jedna jest najczystsza, ludzka łza. Świeci się ona jak kryształ pośród zła. Ma ona moc kruszenia serca twardszego od kamienia, dla którego setka słów nic nie znaczy. Wartość więc swoją ma ludzka łza. Jeśli zaleczę choć jedno serce, nie będę żyła na próżno. Jeśli choć jednej pomogę rozterce, jednej ranie ulgą posłużę, jeśli jednego małego ptaka z powrotem do gniazda włożę, nie będę żyła na próżno. Czyś kiedyś tęsknił za swoją ojczyzną, tak jak za wodą w suszy czas, gdy serce zranione rozłąki blizną, tęsknota ta drzemie od wieków w nas. Swój własny mieć dom, dach choćby strzechą kryty nad głową, poduszkę, co śnić daje się dobrym snom, i na lekarstwo raz dziennie życzliwe słowo. I Ciebie mieć blisko, Panie nasz, na wyciągnięcie ręki, nie dalej, bo Ty ojczyznę naszą nam dasz, tylko otuchy w serca po brzegi nalej. Błękitne niebo nad głową mieć, śnieg biały zimą, jesieni kolory, złoto i miedź, aż przyjdziesz, aż dni przeminą. Nie chcę być tego świata więźniem, tułaczem w obcej niewoli. Tyś, Panie, prawdą jest przecie i Ty nas wyzwolisz. Gdy patrzę w przeszłość, smutek mnie gnębi, bo wszystkie lata, dnie i godziny jak bańki z piany, jedna po drugiej odchodzą w przeszłość. Nie z mojej winy. Chciałabym bardzo zatrzymać wszystkie i przybrać piękną barwą jesieni, powiązać nitką najlepszych wspomnień, ale to smutku mego nie zmieni, bo ciągle czuję, że to, co za mną, już się do życia powrócić nie da. Zostają dobre i złe wspomnienia, których nikomu nie można oddać. Bo nawet piękne i pełne blasku są tylko echem tego, co było, co drgało kiedyś codziennym rytmem, co biło tętnem i treścią żyło. Mgła zapomnienia ogarnia wszystko, zaciera kształty ubiegłych wieków. Choć wracam myślą do dni przeżytych, szukam w nich treści, szukam uroku, ale niestety znaleźć nie mogę, bo to, co przeszło, już się nie liczy. To dzień dzisiejszy jest treścią życia. Jego uroków nikt z nas nie zliczy. Tyle łez ludzkich można osuszyć, tylu zgłodniałym dostarczyć chleba, tylu zbłąkanym odnaleźć drogę do stóp ojcowskich, przybliżyć nieba. Wszystko to ciągle na nas wciąż czeka. Z nowym zapałem nabierzmy siły, by dnie przeżyte z pomocą Boga dla naszych bliźnich radością były. Nigdy do tyłu nie zwracaj oczu, nie grzeb w pamięci, co kiedyś było. Niech dzień dzisiejszy wciągnie do pracy, by bliźnie serce nadzieją żyło. Prośba. Pozwól mi, Panie Boże, różowe nosić okulary.
różowe widzieć twarze, zboże i przestrzeń w sercach ludzkiej miary. Bo kiedy widzę zawiść, troski na tylu czołach wypisane i jakże inne tony piosnki tak niegdyś na organach grane, smutno mi wtedy tak dalece, że nikt w ten smutek nie da wiary. Dlatego powiedz, Panie, masz, człowiecze, noś swe różowe okulary. Pierwsze kroki. Podałeś mi dłoń, gdy tonąłem w odmętach grzechu, gdy własne kłamstwa rozrywały krtań. Z lodowatej samotności wyniosłeś mnie w ciepło miłości swojej. Dobroć, którą mi dałeś, rozwiała chmury zobojętnienia. Ty nauczyłeś mnie kochać, pokazałeś, jak żyć prawdziwie i jak swe dziecko nauczyłeś pierwszych kroków. Tak szybko mija życie, jak jedna zwiewna chwilka, jak chmurki lot w błękicie, jak krótki dzień motylka. Dzieciństwo było oto, już dni te uleciały. Wspominasz dziś z tęsknotą chwilę, gdy byłeś mały. Przybywa młodość nagle, w serce jak w dzwon uderza, jak łódź rozwija żagle, by odbić od wybrzeża. W zwycięskim swoim locie pod bojem marzy świata, kąpie się w słońca złocie, nad szczyty śnieżne wzlata. I mija znów jak mgnienie, jak nagły krzyk radości. Znów tylko ci wspomnienie tęsknotą w sercu gości. Znów myśli mąci, to nie żal za tym, co nie wskrześnie. Patrz, śnieg ci padł na skronie. To zima już? Tak wcześnie? W zadumie chylisz głowę, obliczasz życia plony, marzenia, sny tęczowe, radości, smutki, zgony. Oto się życie kłębi, zawrotny zlewa taniec, przesuwasz w sercu głębi przeżytych dni różaniec. I wiesz już, że bez celu minione dni to strata, bo z nitych tak niewielu łańcuch się życia splata, że każdą drobną chwilkę trzeba chwytać najgoręcej, bo przemknie jak motylek, bo już nie wróci więcej.
Bogactwa to nie rzeczy, które posiadamy. Okazały dom na wzgórzu, obrazy, dywany, gobeliny, służba nauczona spełniać naszą wolę. Można mieszkać w luksusie, ale tak samotnie, jak w celi więziennej. Bogactwo to nie wypchane portfele, to niespłacone zobowiązania, to także niepokaźne konto w banku, ani drogocenne klejnoty do głupiej zabawy. To, co rzeczywiście przynosi zadowolenie, to nie rzeczy, które można nabyć za pieniądze. Bogactwo to zdrowie, radosne serce i ucho, co słyszy pieśń słowika, umysł zadowolony, wierni przyjaciele i miłe wspomnienia, które długo pachną. Życie jest wewnętrzną sztuką, całym trwałym bogactwem znajdującym się w sercu. Kobieta babcia. Staruszka też kobieta. Twarz koloru dojrzałej jesieni nadgryziona zębem czasu i ukryta za opończą dziurawych wspomnień emanuje subtelne fluidy, gdy przez oczy, jak przez drzwi, pozwala wejść w głąb swojej istoty. Babcia to też kobieta. Kobieta, która umie kochać gorąco. Wnuki to ostatnia i największa miłość kobiety. Dzisiaj bardzo często się zdarza, że mamę zastępują babcie. Cóż, takie czasy, że babcia to najlepsza, najczulsza mamusia, po niemiecku Großmutter, duża mama. Kto potrafi tak długo i cierpliwie wyjaśniać zawiłe problemy dziecięce? Któż jak nie babcia ma na to czas w obecnym zabieganym świecie? Ile razy widzimy siwą babuleńkę stawiającą z nóżkami zamki z piasku, rzucającą piłeczkę do swoich skarbów? Babcia to są miłe ręce, książka, herbata słodka, śmieszne słowa w dawnej piosence, suknia dla lalek i szarlotka. Babcia to bajka, której nie znamy, pudełeczka, łakocie, włóczka. Babcia to mama mojej mamy, a ja jestem jej wnuczka. Takimi pięknymi słowami przywitała mnie pewnego zimowego poranka moja wnuczka Natalia i sprawiła mi radość, jakiej już dawno nie przeżyłam. Babciu, którą bluzkę mam ubrać? Babciu, usmaż mi taką jajecznicę, jaką tylko ty umiesz zrobić. Babciu, wytłumacz mamie, ona nic nie rozumie. Babciu to, babciu tamto. Tyle tego na te ciężko chore nogi. Ale któż mógłby odmówić temu, którego się najbardziej kocha? Modlitwa matki. Bym w moich dziatek dusze niewinne wsączała myśli nieczyste, więziła chęci prawe dziecinne, nie daj mi, Chryste. Bym w ich pragnienie niewykształcone wtłaczała chciwości znamię, kładła na czoła pychy koronę, nie daj mi, Panie. Bym kroki moich dziatek niepewne wiodła po grzechu torze, ich jasne twarze zmieniała w gniewne, nie daj mi, Boże. Spraw, Panie wielki, by serca mych dzieci nie znały, co grzech i co zbrodnia, bym mogła przez życie ich wieść i świecić jak gwiazda przewodnia. Dla naszego wnuczka Wiktorka. Nie wiemy, jak długo Bóg nam pozwoli radować się Tobą, Wiktorze. Dlatego dzisiaj w Twe małe rączki
wraz z dziadkiem kilka próśb złożę. Kiedy już będziesz dorosłym młodzieńcem, bądź zawsze człowiekiem przez duże C. Oddzielaj ziarno prawdy od kłamstwa. Gdy trzeba, stanowczo powiedz nie. Noś w sercu wiarę i nadzieję. Miłością obdarzaj ludzi. Pomagaj słabszym, rozdawaj uśmiechy, a wtedy na pewno szczęście zbudzisz. Dał ci Bóg oczy, byś mógł piękno dojrzeć. Dał ci Bóg serce, byś mógł w miłość wierzyć. Dał ci Bóg ręce, byś mógł pracować. Dał ci Bóg rozum, byś się z życiem zmierzył. Ale pomieszkaj nieraz w chmurach. Spójrz, jak się srebrzy droga mleczna, jak perli się świeża rosa na trawie, jak drży, gdy kwitnie gałąź jabłeczna, jak w rzece woda szmaragdem się mieni. A my już z dziadkiem w życia jesieni bardzo cieszymy się tobą oboje, z twojego szczęścia i radości swojej. P.S. Wiktorku, kiedy ci będzie smutno i źle, przeczytaj ten wiersz, wspomnij nas i pomódl się. Noś zawsze w sobie radość i ufność małego dziecka. Tego ci życzą dziadek Kazik i babcia Basia Gwiazdeczka. Kiedy ci smutno, kiedy serce płacze, kiedy trudności się w drogę położą, świat pokusami w me serce kołacze, wtedy otwieram świętą księgę Bożą. W niej znajdę zawsze ukojenie, ciszę, w niej zapomnienie znajdę, słowo święte. Z niej Chrystus do mnie mówi. Jego słyszę, a z Niego wszystko dobro jest poczęte. I czytam dalej i znów słowo mówi o miłosierdziu wielkim Pana mego, że Bóg odpuszcza grzechy człowiekowi, kiedy ze skruchą ten przyjdzie do Niego. Więc gdy twe serce obciążone grzechem, kiedy ci ciężko w życiu staczać walkę, otwórz tę księgę, w niej znajdziesz pociechę. Do tronu Ojca drzwi stoją otwarte. Przyszłam do twych stóp, zziębnięta i niechciana. O nic nie pytałeś. Mocno przytuliłeś, w rytm twojego serca bicie zasłuchana, prawdę o miłości swojej mi odkryłeś. Upadłam przed tobą, niegodna ofiary, niewarta twych cierpień i upokorzenia, lecz mnie uchroniłeś od śmiertelnej kary za wszystkie przeciwko tobie przewinienia. Kiedy cię nie znałam, drwiłam z twej mądrości, z daleka wyniośle na ciebie patrzyłam, lecz ty wyciągnąłeś dłoń pełną miłości, gdy spadło nieszczęście, więc ci uwierzyłam. Podniosłeś mnie z klęczek i wziąłeś w ramiona. Znów czułam ojcowskie żywe serca bicie. Tyś śmiercią na krzyżu, Panie, mnie przekonał, jak jest drogocenne dla ciebie me życie. Wtulona w twe dłonie, pośród szczęścia szlochań, składam dziękczynienie za ogrom miłości. Jedynie ty, Boże, tak potrafisz kochać, nie czekając nawet czyjejś wzajemności. Kocham ciebie, Chryste, Królu mój i Panie. Niech cię pokochają wszyscy, głośno wzywam. Niechaj cała ziemia słyszy me wołanie,
że miłując Boga, stałam się szczęśliwa.